Mas kadale kaxxataatamtam kuy fiiru ku, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh isin kadaq kuy. Aḥarra ummaana sawti isin taysunan dagar tigga barnaamij dira isunan duru tukattunah. Dagar tiggala baaco hadda yafa baaco tonnah kado korona oogitah tanim ke barsaluko takke tani tantaamumi takkem faddintah tanim kado oogitah tanim ilbaar lihini hawalal haystinnohuy akke saacati laxbo kasuni lokasana masakada kuna blan kusana raxbisakai. Program kasunna taddeeral sin loko tanwaytah tanim kadiyo Maxamed yoki Xuseen Cali kinnukuy. Xuseen Cali wasa kuna lonan taddeeraka emmo mati abnah yan manaharaka. Embo enkinena Cafar digari tonnah kado Cafar cundaniti dagar digit ohedduru korona hadalka kadalih waasu xiltah tani tanimi tonnah kado dogo production adlenno. Baada xaddol tonnah kado korona xaagidal mango heni yan hange xayuk walalenno Maxamedo. Yay barsaluku emmo taddeera fana gaxnah nanu duru lukattunah, korona halakmi Ethiopia xulik lakala, nanu state de xulih lan saacata fanaha bahanan fanaha, 30 ke baxra mara yibbiri yanmi hoyti tanimi, to korona halakmi waksisak barsalukattunah hagat xaddol tewci tanih tan ekraro rahina kado abbino isan faddintah tanaka kin hengiti tanihi, korona halakma ke dagar digga itta tawagga hinana wadi, manal itta lugerisnah yan manaharak. Maxamed, numah kaintinha, barsaluku tu ninni ke cambisnan faddinta Cafar cundanita barsalukuy. Enken yan Cafar e digiri kado akuk sugini, ya korona da biya ke sababa geddah tanimi ye dedenin kasinna. To kado enken yan ummati maslaxa tarxukuy ye dedenimi. Adigir yakke heni mit ken bahte tani tanim baad baado dala akuk digirite elle tekke tani tana dura elle tekke tani tan baado dulu. A virus fidir ke badax kabamonna de tani tan sahda tille mango heni ana roxa. Kinnimi sabata kahe dedeni henimi. Tonnah kado ni cundaniti awi hoddura, inkinko itite cundaniti uri digira yanami hoytite tatani Cafar baado dalai. Uhum kado sultan faddinta ma in cundaniti isinni caafiyatai, isinni ummatai, isinni hali kulli marxata arxuku, isinni virus alxisanan faddinta. To kado adigirittita, digirka asawanan ke tikkeki bura haddalabanan faddinta tani tan isborti digirittita bura haddalabanan faddinta hiya kibu takke. Bura haddal dibu ke yedegem mari xaddolu, ambagga wayai inkinumi xaddol mangum abanan de intan bura haddafan gaxanam.